le tusio fata oto. Tau pelua. Tatu foi tawina foi upe ono foi upe valu. Na va aire man fata oto e tolu tatu foi tawina foi upe lima foi upe ono. Ma ai atu ilu man fata oto e fa tatu foi tawina foi upe sul man valu. Aleluia. Ata oto e lua foi upe ono le valu foi tau. Wa o le li ina te foa I mai le poto. Mai lona fonga le poto mo le whaau tauta. Na te ua le poto mo e ang yo sao. O le tanita o ia I e ua tonu le lātou savali. Ina ia leo leo I ala o le a mi o tonu. E tau si fo ia ia le ala o na tangata a mi o tua. Tau pue tolu, fai upue lima mo le ono, fai tau. Ia e whatua tua I le li I malo loto atoa. E oua le whalangolango I lou lava tamai. Ia e mana tua o ia I o wala uma. O na whatonu ina aile e ia lava wala. Fai upue suvalo le whata oto e wha. A o le ala o e ami o tonu. E tusa ia ma le malama o le ao. O lo tupu pea lo na malama e o I le tutonu o le la. For the Lord gives wisdom. From his mouth come knowledge and understanding. He stores up sound wisdom for the upright. He is a shield to those who walk in integrity, guarding the paths of justice and watching over the ways of his saints. Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways acknowledge him, and he will make straight your paths. But the path of the righteous is like the light of dawn, which shines brighter and brighter until full day. Lo mai tua ilo nga po ia e te whamanuia mai ele nei tai ao I le whalonga o tangata. O I mai le mea lofa o le mawhau wha le anganga e malamalama. Ia langona ai e tangata e wa e teitaina e whalonga mai le nei savali a toa maloma tō loto I whale. Le atua ina ia mātou langona lo feta lai mai. Mai ia vaenga o au fionga. Bless your word to the hearings of your people today. Grant us spiritual understanding so that we'll hear and understand your revelation for us today. Au mai le leo le me whainga renga I le tamai o e le suafo Yesu. Amen. Obviously pati mo le atua. Ua whatele le vai aso na tenei ona maui atu I le wala le I whalela tai. Le a atu I lungo le maunga ma le ifo atu I vanu. Ma le awala ma le alu ma le whai tete pi o ngā tū. Ina ia mauti noe tau nua ina. Ui mai foi le nei vai aso o te atu pe tasi pe whalua. E mai si umo e alu ia pia e lungo ti avi ma ngā I atu ia pia. E lua tu ia pia ti avi ma to e foi fotu. Ma ia fe malanga I ngā uma e. Tau tala I le nganga pa ia I loto whawhailaunga. O le tāua, o le whātū mauina o le tātou savali I lunga o le alasa. O teimia e sipa e se aile tā vale pangatia, lona taun unga. Came across a story na pōele. Stasi o whaalawe na tupu o le tā vale na alu I lunga le ala, o wapena o na tifai tua ma le awala, ia o na, o leisi awha I lunga o le tuala, o leisi awha o tau a val tofe. Ia le tavale o lo iaile
le tāne mta maloa ua whale tonu wano na mawhau. Ia male malana va ua le matao fiofia. Ia mwhai mai lo le tamaloa lau siam popo e te tauna iei se le sona mai le nei mea ua tupu wha mai le tina ai. O le ale le sona. Ina ia tau nō le tau nuunga e wha moe ina e mo mi ai ona fili le lei i le ala sao. E o iei. Na e wha le o le lei le ia tua inga tala ma ia wha tō muanga ia te o e seilonga. Seilonga e te o i se mga ala ma e ui la wala se ma le no fuanga e te le masani ai ma e tau nua i sau tau nuunga wai le lopo fele tu la inga la langi le te iei. Onda e lo leo le tā ua o le fili ia sao le ala e ui e. Ina ia tau nuu i le tau nuunga. We as a nation o tātou whale atu nuu o tātou iai le teimi o le tā ua e o le iloa e le tangata o le atua o le ala e o safari ai ona mai. Whai mai le tala i Jesu e tusa malona maa loe lua ala e ui e tangata. Ai mai le ala le e tofu ala ia malona taununga o lese taunu le malaia o lese taunu i le ola e whamavau. Ai tā ua le fili e tangata mai ala i e lua, langa le eise au ala i le vao, ala i e lua. Ai whamai le lau langi e tele ala. Lea, tele ala e ui e tangata e tau umana ala. I le atua. Nā le whainga malanga o se metafora e whao ngā e tuspa i e whatatau i le langa. Journey is a metaphor that is frequently used in the Bible that refers to our life as God's people. Now, le tusi la whata oto, o lo tala norma, whao ngā mai le upo le ala o le manga ala. Now, le tala tuspa i o tuso le poto. O la alea ngā i tere i tala le loto i mea, o te mana tātou te wholau i le mea, o lo whaasino i le loto, e le anganga pa ia. Le lalo tala lo mai ele tala tus fata o le ala ele na o se tangata tātou te alofaina ma tātou nau iai. Ele o se tina le lei e whapei o na whailonga mai ma whaata mai ele poto le tus. A o le ala i ta tau o na uina e tangata o le atua. In fact, Samoa, o le ata mai o le atua ma tusi o whata oto e te le alua i le langi pia e ilo tusi o whata oto. Ai ole o langa lea e ola i le tangata o le langi i le lalolangi. Ole o langa lea e ola i le tangata o le atua. Wisdom literature is the life of a godly person. It's the life of a righteous man. O le teis whaupunga o le o langa lea. E ola i le tangata o le atua. Langa i le mana o le atua i ate oilo na te limo la whine Samoa. Se atunu e whawai i le atua. Ai ola whawali valea i le o langa. E mana o le atua tau te ola o tangata o le atua, ma tātou wola hata mamai i le olanga ola o tātou wola ai. In fact, o le tala le atua ia Israel na o, au tau woio, ia i loe nu uma, o tau wale nu ata mai, am whai e wha mai le atu nu nei i le atua. E ta taulana mata atu nu uma le laulangi, i le ata mai o Samoa, ave sau popo mo Yesu. Lela, o le whata o to lua tolu wha, le au whaila ungo le tala lelei. O le sio manga leo la au whiau le la mori atu, malanga lua meo le nganga paia. The context will be Proverbs 2, 3 and 4. O le lua ma le tolu ma le wha, o vaenga, o manatu ta ua la ia, o la unga le la whai atu, o savari le la whai atu. I'm not gonna exegete, vaenga ta itasi, ale mea atoa lea, lua, tolu, wha. Those are my main points today. Hallelujah. So le autula le samvali le nei, sauni. O le ala o le poto, ma le ola. I'm gonna entitle this message as the path of wisdom and life.
Aleluia. O le ala o le poto e taunu i le ola. O le ala o le valea e taunu i le oti. O le ala o le poto e taunu i le manuia ma le file mo. O le ala o le valea e taunu i le vevesi ma le whaaleangaina ma le whaumatia. An whaila e tau te sāwa vali i le ala o le poto lea. O mata upula ia na oto mai ei foi upu ia. Na tātou whai tauina. O lo whai loa mai ei wha manuianga o le ala o le poto. Tātou te sāwa vali mautino ai. I le o langa ma mea o lo tutupu. Ma le tātou o langa whaatangata Samoa. I le atua. Praise the Lord. Mua mua. E leo le poto I o wala. Wisdom protects your path. Whatangata o le atua. Whaatunu e whawai I le atua. Le winga leo whai upu e walun tato otoa mai le ono le value. E leo o ia I le ala o le ami o tonu. E tausi foi o ia le ala o e ami o tonu. Hallelujah. Le whaingo fia le olanga. Life is getting dangerous. I ona vaenga umba. Fa solo ina po uli pea le lalorangi. Tala le tuspaia. I don't care what the world says. I don't care po le ale tala lalorangi tatu atina e ma me umba tatu te angai ei. Fai mal tala tuspaia. Fa solo ina po uli whainga pio pio. Po uli whainga amio le tonu. Po uli pule angai whai ma le malosi. Pule angai whatosina ma mea umala whapena. E le tu sai ma le whingalo le tua. Po uli le nofo ai whatangata ola. Whafsota inga. Whale unga li. Whale ainga. Whatala vou. Po uli, the world is getting darker in that way. Kala winga le tala fore nei e po uli. E tu sai ma le fua whatatau I le atua o le malamlam. Tau te sāwa vali lai le o langa le nei. Ai la matia savalinga. Langa le tau te le lau langi. E te savali o le tangata o le atua. Le matanga luenga ngai te savali. Ai la matia lau savali. La matia lo wola o le tangata o le atua. I le mea le te savali ai. Po le ale matanga luenga. E o I le pule I le teimi le tātou te nei Samoa. Le pule, le savalinga le pule. Po le pule le aiga, po le pule le lotu, po le pule le nu, po le pule o ngā luenga, po le pule o le matanga o le atunu. E lamatia le savalinga. Lamatia. Langa le tātou te ai. E mo mia ai o na whamale tala tuspo ia. Walk this path of wisdom. Le ata mai o le atua. Hallelujah. O le ale whamarianga, e leo ina ai o tatu wala mai le pangatia. Hallelujah. Now, ina ia tatu wala lai le ata mai o le atua. Lela, o le mea mua e mo mea o na tatu whaia. O le whatu mawina o tatu sawa vali ma le atua. Ai whapewhea o tatu whatu mawina o tatu sawa vali ma le atua. O le tatu sawa vali I le fionga ha le atua. Lela lea, whata o Toelupe, Toelupe, e amata umalawa I mea ia. Lo atali ie, a whaia te lia upu, ma teu I lo loto au polo inga. Sa ili ai. Tausi. Leo. Tolu, lo atali e awa nei ngalo ia te oela o tula fono. Tausia au polo inga I lo loto. Awa nei tea. Matau koe whalongo mai au tau whana uele au atu al te mama wai mai au tau talinga ina ia wha ata mamai hina hai au tau. E leo le poto I tātou ilo, le tātou tū mau, I savalinga mai le atua, e ala ilo tātou, o ina o tātou ile, a fionga le atua, ma le upo le atua, o le ata mai leo le atua. O le na upo, ia e tātou. Ua tele le whatua tua na I e tātou sa mo le fionga le atua. In fact, o le tō tele o tātou,
Our human reasoning guides our path. O tātou manu mana tunga, o le fionga le tue pina se mea, e whatatia me taftafa. No, why we are so foolish in the way we do things. O ni si o tātou nana tau lama le fionga le tua, ai tatia lama tātou, e le aima se mea, e whaia i eile mea le, o te iloa, tau te iloa, e ei o tātou a inga, ma mea tātou te whaia whale a inga, amazingly, and sadly, ele kai ka ia me whaia tangata. Ele fio. There's no reflection o le ata mai o le tuai. Whaia i mea. E whai o malama mea i le ata mai o le tangata. E la whamai tala tūspa ia. E whalea ngā ina. Le ala lo tātou savawari ai. Po le alo wata mai. Po le alo mawalunga. Po le o le tala tūspa ia. E le iloa e le ata mai o le tangata. Ala o le atua. Ma mai lei o lo filawa sai solo i lala lea tātou te. Olai nei. Aleluia. Ile mata upu lai lua. Lua tolu mea nai tau. E lawe ina mai tātou li tātou savalinga. Ile ata mai o lea tua. Okay. Mua, o lo tāua mai nā. E lawe ai mai e tātou mai le ala leanga. Ma le tangata e au mai pe tau tala i upu faa pio. Whai upo sumara lua, ina ia lawe ai a te oe ai le ala leanga, ai le tangata e tau tala i mea faa pio. Praise the Lord. E o kako wala. Si o mi ai lo tato si o mi anga. Si o mi ai o tato society. O tangata o lo tala e le tai manatu i le atua. E le savari i ala o le atua. E le matatau i le atua. A whai mai ala tau tala o upu wha pio. O upu pepelo. O upu tau whaase. O upu e le tu sai mare whina ngalo le atua. E tumu o tangata laia. Le o tātou wala. Le tātou te wholau. Le tātou te nrofu whatasi i Samoa. Whamare tala tu ispaia. A le sa mali oi le ala o le poto. E whaleanga ina oe. E le au whai upu pio i. E te muli ai tala tangata tala pepelo. E te muli ai le whato singa e mangai le teu fungala au. Ai loa to tonu o le mea le tuoi. And many people are deceived today by those kind of people. O le telo tangata o whaleanga ina, o whaasese ina, o no whamatalanga e whaifo e tangata. I le ngaluenga ngai te iai. Pule ngā rima whai pule, So se mea tātou te iai. E tū mai lal, whamai lal tala tūspaia. Sa mali le alpotu. Langa e tele iloa. E ma whai o na tupu tuainga tangata re. I le kangaka ngai malua o vai. That kind of person may be the one that stays right beside you. And no foi oi te lua ai whakas. E ke lua ko miki whakas. Whai mai amen. E ke lua kaulelea whakasi, e ke lua makai whakasi. Ke lua loloku whakasi. Awese mo po mo Yesu. E i le kau whai pese ar kou lok. E ka keng palau wha ina ar kou lok. E le whakoe a sena, e ka keng palau wha ina ar kou lok. E ka ki kaulan wha ina ar kou lok. E pese lau whai pese ar kou lok. Wai, langa i ke lepa whainga i loa le mea lea i soua tamai. Ale upo le atua keeps you discernment. Mai lole tala, lawe i nei tātou. O ngei, makau kia le tau whetuli o tātou e whato sina tangata. Whalawa mali kako whale. Ai ana whapena, le mai oso o tātou e tala Iesu, o whaola inga o makangaka. Ai ana whapena, le mai oso o tātou e tala le tangata ia whaola ina mai tangata. Ai a kia kongo. Ai a whawhinge o komiki. Ai ana whapena, le mai oso o tātou.
But here is the way of wisdom. Mai lo tala tus pa ia e lave ina mai oe tatou sa mo le take me lem tatou tene ba ka ko sa luo tangata nai fai mai e lave ina mai tatou mai le fafine ese fai upue sulma le ono e lave ai a te oe ai le fafine ese o le fafine ese na te fa ole ole ia na upu le winga le tala mai tangata tau tala i upu fa pio pio ma tangata tau tala i upu tau fa se e tau fa vivi flattery perverted speech le vaenga mua but flattery le vaenga lona lu e la veina mai tatou mai u favivi hallelujah awa ele aya se o tatou e makanga ke ia le favivi but flattery is not communication, it's manipulation. A fale ole, ele o kalawanga, ele o kalawanga. Ole mimi loa lo loko. Male mimi loa lo mafau. Flattery. Ole fai mai o kanga ya ke oe upu e mangai lo falongo. Ma e mo ma e maupe anga sa. Because they are not true. They exalt you. A faila oele ke faia kongu semea. O ngā o mai leo tangata ia o mai tala e whaavivi ngā o oe ea male pule. Ngā o oe a whaiwhiau e whalongo umale au loku ia ke oe whaiwhiau a e whaiaku a whaiwhiau kako o umale vaenga le SUP e o umalanga o oe ngā nge. The ways of wisdom keeps us. Casas. Mai leola. Pa vivi. Lala le whainga tai se se ai le ala oe le stalawu. Langa ke whalongo I viinga. E whanene. Mai ne a koe lama. Se I o lama inga e pa uilo ne. E ke pa u. Le ai ma se singa whangege e oe. O kua koe a mai o irungu. We lost our lives. Maltalatus for ye. Wisdom protects us from that. Fangau kalbo. Iyoe. Afwe karangan malo. Minska. Fangenge engo ka kombo mo. Fa fitawa inga. Mamea uma fa penga. O oya fa fayunga. Ekele ngofon ngofonga e fa vau. Minska. No, that is not yours forever. But people, vatu tala fa ne. Tanto, fa tu sola ile tala le for fine esse. Langa le pote fa tu sola for fine a mio tuo. Akali woman, ia male fa fine tau fa ole. Lau le ta ole tulanga fo le tau fa ole ke fa ole ke oi mai wako I lava mai nga sala da e fa yaku fa no me o ko la fa o ke fa yaku lo se si a te oi oka ile e se au le si ke oi run for your life. Because if you don't run, the first sound you're going to hear, yes, you are. Okay, let me move on. Stawa la kala kemsi malulimba. Lona tolu o me la fa mai eleo leo le poto. Ole mafutanga matanga ole lei matanga tam yo tua. Na ye fa umol mata opu. Tanga tai yo le lei mala tanga tam yo le lei. E pui ai le samaringa. Male mafutanga fatasi matanga tai. Why? Because a leo le poto yo tato wala. E ye matanga lau che vatua ya che oe le tala tonu ma fautua le lei ma upu le lei ya che oe e tai ai ma leo wai lo wala. A whailau te tala noa, wha loto I whale ia te o tōma.
o le atamai o le atua, e leo ai le savaria o e lungo le ala lea, ma le mafukanga o e mau, ma e whalongo ai lo ufaiaku ia ke o le ala ki savaria ai, ma e wha alele o tātou le poto, e ke ingo ai tangata, ahami o atua, ma tangata lelei, e alolo whaiate oi, ma whaiatu ia te oi, ma ta iala ia te oi, ma ta uatu ia te oi le mete lelei ai, ma le mete le anga ai, alele o le o le poto i lungo le ala lea, e ke ingo i ngaka. Sa kau ma e appreciating. But he will listen to the wrong people. Hallelujah. Whalongo man tatou whale. E sipa lo leo langa o e kaya. Guess what? A ka whekau ia ke whakawhanga i sa sai. Peise I o lawa e mai le iku. But when you turn away from godly people, you face evil people. And they say, the reasons why you turn away because you are walking on the path of wickedness. You are falling into that. Sama. This is our life. Famantala tu spoia salamo lo sumantolu e fa ifo tangata valelo no loto e le aise tua o kako Samoa la fa tua e le stato fa fita uli le valea e fa ifo le aise tua o tanto fa fita uli o le valea o le fa longo ile tua. That's our problem. Pia o le tri fale you are still son. Ai valea fa longo e te le fa longo le wa inga lo kama le upa lo kinga te le fa longo. So e tele vale ke fa ifo ye leso ko mamalo kinga ai ke vale ke fa longo lo ko mamalo kinga a spo po mo Yesu lona lua wala vale o le poto na te fa ton wina o wala wisdom directs your path ka o ko hallelujah. Fatua tua I le li malolo so atoa awal farango I lo lova tamai e mana tua o ye o la uma na fa tonui na ai le ia lava o wala. Praise the Lord. Ole fola langa lea. Ole God of wisdom directs our path. Hallelujah. O tatou o tangata taitaina. Kako vale, Samoa. O le tangata ola. O le tangata taitaina, le tangata ola. Fesili po le ale mea kai inga oi. Kako uma, kako wola mai kai. Ale oi o lo kai inga oi. O lala kai oi le lima o le rolang. E ala iska ngaka. E ala isi tu ma isiang. Mea umalama paruia o led people. But the question is, who's leading you? This is God's promise. We walk by the Spirit. That's the promise. E fa tonu la ele tua ala Samoa, ma le pure anga Samoa, ma le whainga o mea Samoa, ma le atinae o Samoa, ai se alanga o le atunu e whava e le tua. Fa tonu le tua o tatou whaivu. Lela, alo iai la ia inga, there are conditions for God to direct our path. O lele condition, again and again, mua, leupu. Leupu. Ya o ina peta to leupu. Cannot overemphasize this. Awana ingalo. Tausi.
Awa nei te ese fosi de papa lo loto oka. O nei fa upunga uma e fai mai e tatou le taua. Ai sea, langa le fina ngalo le atua. Leila na fionga pai. Ai le ma fai on tatou lor fina ngalo le atua sama. Tatou le fai tau leup. O tatou vai na mele a ngai ngai lalong. Samoa. Lan fina ngalo le atua mo ainga. Lei. Samoa. Lei. O lan fina ngalo le atua i mafutanga fale ungari. Lei. O le tane man fa fine. Period. O lan fina ngalo le atua mo atinai. Lei. Hallelujah. Lan fina ngalo le atua mo puleanga. Here. Al fa vita uli o tatou langa tau te leilo ale fionga le atua. E tatou te le sai li li le fionga ale atua. So tau te pisa al fina ngalo le atua. But we don't know. We don't know. We don't tell you for tau. So Samoa, let's get back to the Bible. Olona tolu lua o ia inga conditions le winga kala ya o inga le upu fa pele pele I loa le upu lua usu stai il fina ngalo le atua ia la uma mea uma fai upu e lima fa upu e malu le winga ngale tala ia e fa tua I le atua ma lo loto atoa o le fa kua le uska I le atua period. That's the essence of biblical faith. It's obedience. O leu stai le winga ngale tala ia e fa tua I le atua ma lo loto atoa la le winga ngale fa kua uskai ustai le atua ma e savali iona ala I mea uma vai mai fa na le atua Samoa le ma fai na fato nuae le atua le sao Samoa pe a fai o le isi lima pisa I le atua o le isi lima tau tala noa I taiala fa malo au fatasi fike rai me ilu amen ele ma fai ona ta fatonu le atua Samoa pe a fai tau te pisa I le atua ai si tia society fa fin ele ma fai ona fatonu tatou le atua pe a fai ka ko ke kalangoa I dialo le atua maka kalangoa I ala lo langi God cannot direct our path pe a fai o le ala le ro kako pe a fai tau te pisa I le atua Samoa makai kaurelea au ko le nganu pe a fai kau ke ngaku o le kala lelei ga sko asa wanga gafi a wa lema ga yai le nganu. What does that mean? If that's your take, God will never direct your path. Never. Langa le tala tus pa ia ina ia fatonu o tatou wala Samoa tatou tangata le atua I whaingo ainga whaingo lu whaingo le loku whaingo kakou langa faa tua I le atua malo loto atoa aua e te whaalango I lau tamai. Amen. So we have to ustai le atua Iona la uma mau kakou loko akoa e leo ni loto vai luaina e leo ni loto masalo salo so se matai Samoa e tau mai ma whape mai e saule whakeusiano mo leva lamonga iei le nganu e ke lei whai kau ar kuspa iei lowo langa akoa lan tala tuspa ia susue lol tala tuspa ia lan kala kuspa ia I le amatanga o le nganu o Samoa o le amakanga oi ia le amakanga le kua si walan tele tatou talai tala tangata le tatou nganu o le tatou whaavale valea o le tatou lei loa le finagalo le atua lo whai loa mai ma tatou ave le tatou nganu tatou tia wauna I le atua ma siti ai le mamalo le atua whaatonu mai le atua le mea le tatou te whaia Hallelujah.
Stai fina ngalo le tua. O le lama tianga. Tātou te whautauta ia. O le tātou whalangolango i le kako akamai. Samoa, a whai e tā ofi tātou. Ma whasalalau o nei. O sui whatutu a tama mai tele la tō whailonga le kari o le kako whawhikauri. You are fooled. And you are deceived. Why? O lea tātou te whai mai, o lea tamai o tangata, mahui e kako mea. Nau e leo whai mai tala tūspaia, e lea o ngale aonga. A aonga. A ka mai. A o le tala tūspaia, a ua e te whalango na o lou a tamai. Nanga seer mea. Samoa, i leo ni upu whasanga i sesi tala iot whai tua. A whai o whatotu, lunga leo tātou. Mo mien tangata, po poto mo tangata ata mamai. Taita ia Samoa. Well, let me give you this warning. Ale taita ia yala o le tua tangata. E mawhailana ngā oi le tangata le mawalunga se aonga. I se laukala, ai valea ufiufi. Ai a ngā oi le whaiwhailonga, ngā oi ale mirionga, ai poko e ufiufi. Whai mai nana tala tūspaia. Aua. Be careful. Now, e leo le wingo le kala o kako oi whai mea, e sili o kako whai ai whali. We have to use our intellect, but our intellect must be governed by the wisdom of God. Ina e loa ai el tangata, a le ai le atua. Si whirime. Praise the Lord. Aves popopo Yesu. Whoa. Tolu. Oia inga ina e whatonu le tua o tātou wala. Ha o ino tātou le upu first one. Secondly, skai fina ngalo le tua whatua tua ma le loto atua. Stai ai. A o inga whaftai na o inga koi ko anga ya onga ka kou ya onga. Praise God for our achievement. Praise the Lord. Ai uangi e whalongolango e ke mawhia mea i le ngā oie. O lona tolu, ia e awai le li lo oa, ma le whapolo polo au mea o i le seis whapunga, ia e ola mai lo, o mea ia e o lima, o mea ngā mai le kua. Everything that you have comes from God. And we have to honor the Lord in what we have. Whatonu mai la tātou ele atua ina ia awane ia vai sea tātou ele mea mai ate ia. Wha, kau kuri kau koimi. Wha ia inga e whatonu le atua tātou wala. Ia e ngā wai ma le wha mau lalo i le limo lea o inga o le atua whai upo sutasi sululua. Aleluia. Tau te leiloa mea ia tātou te ia o inga le atua leo ia o inga. A se pule sawa o le awa inga mai le tama lofa ina ia le leo kako wala Samoa. Yeah. That's a condition. Ine fa kongu mai le kua yo kako wala. Hallelujah. Wa kele me u fale kongu o kako le manui e fa tonu mai le tua o tato ala. A fa tonu la le tua yo tato wala Samoa. Tato uma tangata le atua, lisi mai ngā, whamarianga o le poto. Whamarianga le mawhai e kupe o ngā whakau. Mai tala tūspaia, sili le whatau, tamawa inga, ma le manuia, mai le poto le atua, nai lo le manuia e whakau siliva ma le aulo. Manuia. Uio kako loko. A tai la tato, whatonu le atua le tato wala. E alua whainga whiwhiringa, ma whainga kako pāloka. Ai tātou te manuia i le while e mua le atua i o tātou loto. E rei ma whaina whātaua i tupe. Tau te mau ai whainga o manuia. Whai e tupe o le whātau le whale ki oka. Ai le mwhai e whātupe o le whātau se ainga whia ngofo i kongo le whale ki oka. Ma fai tupe en whakaulau ka mare ila.
ai le fai an tupe na suia le unga ni ka wai misa la ki e ka wal fai an tupe ona fai ka ko fale ke kele sa mo ele ma fai e tupe ona fo loto o tangata no fe vesia that's why man tala tu sta manuia o le atua ele ma fai e tupe ona fa tau se loto mali but wisdom keeps us contentment because God directs. Hallelujah. Ora kai mi ai wa ai lau ua mamoi. Ora kai mi foi wa ai lau ko pai pe i ko mafu ki. But contentment cannot be bought. Ola fa morina ele se me. Ena. Fa ofu se kanga ele mangui o le tamai o le tua. E uma ofu uma miliona, uma facau, ele malia. Because these are blessings that comes with wisdom of God. Pefa kongu ka ko ele kua. Fai le pisingisi mangwia ele kua, ele fiu. Hallelujah. Praise the Lord. Olona lua, tau te manuia I lalo le providential care le atua. Fai kau yen kau pumala le longa le kau kuri kau kai. Tau te ola, fesuia inga le olanga, a le providence le atua, le lima le atua, le wao le atua, enga lue ina la voia meia. Falo ngoma tato fale, Samoa. Ola mato maftanga na fai, mam, oi le stanga tana fai tala leo ye. Ke ropi sa ye mo lo watari au le. Falo ngoma Samoa tala le fai. Providential care of God. Pe a fai fa tonu le atua ia tatou. A fai o e te ola fau e fa le anga se tangata matau I le atua. Samoa, listen. E toi fa sanga mo le mea e ate oe. Because o tangata e fa tonu e le atua, maola le ata mai o le atua, they are kept under the providential care of God the Father. So se tangata o le rangi na te Elia se pu e whapa ui e se tangata ami o tua matau I le atua Samoa, I'm sorry o oe ke pa ui e le puma. Search the scriptures. Search the scriptures. Whamanu ianga I o le whatonu mai e le atua o kowara. Kau ke ola I lalo providence o le akua. Whamanu ianga o lana pule whamalu malu lena. Pe fa sanga uma mai me tangata fa leanga pe fa sanga mai le ale me fa sanga mai ua you are under the providence care of God. Hallelujah. Samoa o le tfalo mo fa au le wa le kele I have walked that path my whole life somebody mai ai o le kau mo fai uma kanga ma kau pulpulenga ma lokorenga o malava inga eli le lua ko I fai fe au sa makau I'm still alive and strong. Many of the people who dig that hole are dead. Now I'm not saying it okay they oki. But I'm preaching truth. Popola o kafa me ngai le ye fa ko mo ba ye le ku wala. E anga le le fa kongo ba yo le ku o le ala. So bali ei. Hallelujah. E fo ai ba ye le tu le manuia o ka ko relationship mai skanga. Positive relationship mai skanga. Manguia le mafutanga o ile ai mai skanga to le ai ma lo fa ngau ma lo ko lua na. God directs. Last one, ole poto e fa ato ina yo wala. Wisdom perfects your path. Ka upe fa. Awala e ame o tonu e tuso ye malam ole au. O lo tupu pe alona malam e o ile tu tonu ole la. Le la uma, ole ata ole la e o soai.
O soa le la le taia o pula mai. Aluai lunga le tuton le la fa solo la vai na malama atiri. Leo le poto wala. Fa tonu le poto o wala. Fa ato le poto o wala. Te savali la o le tangata o le atua. E te ola mai a savali la le poto. Pe ia le la susulu mai o fa ke e se ai le po uli ma le po i sa le po. Ma le mafu le po. Ma le manongi le po. Ma anga le po. Fa penale o la savali le tamai o le atua. O le la tau chiola. Tatu savalinga mai le atua. O le atua e fa ato ina le melena. A fai oti tusi tala oti. Sunrise, sunset. Le asong fanga wai. Ma le aso e oki ai. Tatu savali le ala o le poto. Fa tonu mai le atua. There's no sunset. E tau te feoti. A o le ala le poto. O le sunrise e fat te leina. Tupu a tiri lo wiloa. Tupu a tiri lo watamai. Lo loto a tiri lo tau whama. Lau whau tau tanga. Lau tele le me te au nai. Lau e lua tua. E oa. I le ola e whama vau. Tato o tua i le nu. E le aise po uli. A wa malama. Fa solo atoa. The way of wisdom is perfected by the grace of God. And it gets you brighter. Uma ke hola e oka. Fe lo waka mai. Fe lo poko. Fe lo waka ma. Fe ele. Te le. Male silly. Umai. Aku rai mai. Foi lai e kulanga kinga. Bo umai ngai ki e ka vale pe ka ku so ngal. Ale wa ki ka vale. Okay, let me conclude. Samoa. Now e fa fair ona faile ata mai lo moi. Fa longo mai. Ole ata mai, ole atua. Ele ma fai na mau i fa atu le mafutanga ma le atua. Lala na fa tala tu spai e fai upe fitu fa auto mo. Ole matau ile atua. Ole a matanga lea, ole poto. Ale matau ile atua. Ole fu ole mafutanga ma le atua. Fear of the Lord is a result of a relational life with the Lord. Mafutanga. Ang fa mantala tu spaya. Kore ni so mo mata mo fa po lo suman fa. Ole su ole mana male poto ole atua. Ai fa mai tu se kolosa lu fa po tolu. Ole tumu atoto ole poto. Olo na tia ileli. So le gana fe ga fo Samoa. Tino Cariso. Jesus is our wisdom. So Yesu ele o kako wala. O Yesu e fato nuo tato wala. O Yesu na te fa atoto ina o tato wala. La ngale tala tus pa ele feso e lua fa po se fulu. Ele ai se tangata le tua, le se atali, le se fino le tua. E au no ma se plan le tua lo no langa. Every child of God has a plan, has a purpose from God. E ka ua lo savali le alo le pot. Lo savali le alo Yesu. So le Samoa. Ke fia pok. Ke fia ui le alo pok. Fa maulalo loto italia Yesu ke riso foi mali. Mau falo. That's the only way you can cherish the wisdom of God. Samoa, the only way. Tau te loai. We see life differently. Tau te loai lo langa ma me fai lo langa. Tau te loai fa tau fa fita uli ma me fai anga ai. Ao Yesu ki. Yesu ki. A foi tele italia Yesu ke riso kalia Yesu. O fa va tu ia ma. O lo ia le langa oi. Langa wai fa olaina. Ai ke le uska ia Yesu. Wai fa olaina. Ai le oa oi le upu Yesu. Wai fa olaina. Ai le o fa ato ina. O le mea na mata le ali ya te oe malo langa e fa ato ina ele le. What Jesus started, he perfects it for his glory. La na ui e oe le atali o le atu. Tūrai mai. O marka ko kai. Pese le tua.
Toelupe sa moi le poto e e fa to ina allo le tunu ile tamai oe lo ma to tua ke ye lo wa le lo le tunu mana fai nga filfilinga lo ma to tua awa nei fai o ma to loto ai fai lo fina ngalo lo ma to tua ye lo mui o e malo lo fa pa tanga male nga po ye lungo Samoa swapa Yesu datu amene. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, salvation and glory, honor and power unto the Lord our God. The Lord our God is mighty. Yes, the Lord our God is omnipotent.
𝚟𝚑𝚙𝚢𝚅, Shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Talofa Samoa na tunu pele. Ia fa talofa atu le fiafi ngo sua la ulu. Le fo matamu sa longa i fo. Fanga ia palauri. Ia ile te sanga e tasi le lua afe su fitu. Malese lua afe su valu. Ia sa ia isa no malanga tua i 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚅. Samoa na tunu pele o te whaftaile atua o nawa no le lei. Ia tonu fo. Lo ia te oese la ngona fa pena na e fia alu no pa ia po no le tua ia ele se taimi po e talu fo ile tua mo se taimi ia le mi le le lo afe lo lima lo fa pena na ia fa mo le tatu malanga ia fa te fia malanga mai lo ainga pa ia se mo o te fia ia se la ngona sa ruitawina ele tangata ino tu mo va ai le mongo olive ia lo ia il perfetanga le tua le malile fio fa lua mai o Yesu Kristo ile la lorangi nei mai ole a fio mai o ia ma tu vai on au le mongo olive e fa fia ngai ma le malu fo ile samo a e fia loa tiri nei lava a mea matango fia na faia le tua na tupu mai ole a tupu fo ia lo no le leile tato te malanga tu ai ia Israelu awale ingalo ia te oe fa mlianga le tua ia o lo tatia yo talima ia o ta ua la volo ia il fuafuanga whafsotai purenga le tātou Global Kingdom TV ia mapuki e loso o vanoa awale ingalo o se fianga tele fo ilo nei tangata o na ele tasi se saito lo whapena o na tala no matuspa ia o tausanga umalawa e aloi malanga lo whailoa mai ele au la tau o le whapena archaeologists o na maua le vaenga ma le vaenga o le mea la fia ile nganga ma misia inu pa ia Samoa ta pena le lua afe lua lima o ina te lo polo to e tul maunga olive ia e fio mai lo mai Yesu o sanga ia fungia le tua fa ma ia fuanga ma plan mai le nei taimi se o atu il fa moe ona o Yesu. God bless you. Bye. Hello, 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚅, Pulavinaka, and Shalom. My name is 𝗵𝗵𝚙𝚢𝚅𝗑𝗏𝗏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 𝗏
2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip, and go receive your portion. God bless. Ya, salam talo falava wa paanga to Global TV so se tonera lang ia ole o sia Paulo Poutoa futi pali ile ngoa ia ole lua fesulfa na o malanga Israel ia se tau so ole atua ia o se mesa famoni na ia ole
O le te la mea le lei uma ai o se o le unga le maunga whilua inga le na tatalo ai a Yesu Keriso ai tu mai ia iria ma mo se le si tu ngango la ngonga ai se va ngango la ngonga le nganga pa yo le tu ia a walo fa singo manga fo ima ile o mai ma le fa ngai ngele tu nganga luenga ai o e lo sila ma mai mo ma nei tu la ia o te le sa un le simalanga le tato Global TV ta sang fo ia fio mai tala mai au ta o e lo so te o le tua fa o lo talo le tua ai ma na ia fo o e te soli fo i au le tua sa fa malanga i lu ia te te ne mo e finis fa mo ia fio mai tala mai au fa fo Yesu Keriso amen. Talafalava and Shalom. My name is 𝗗𝗚𝚙𝚢𝚘 and I led the Salmon Delegates for Israel 2022 and 2023. And both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and do join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where, the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during his time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Yeah. Fatalo fatu pa ia Lemalu Samoa. Ia olo wingoa o Ioelu maninoa. Ile tausanga e lua afes fuluvalu. Ia o tausanga le na tatala i ele 𝚗𝚗𝚙𝚢𝚛 o te malanga atua i Israelu. Ia o se na fatu puina lava le fia ma le oli. Ona talitonu ese fole faitau le afio ngā le atua. Ia ese fole vainga ina uahalu ma vai matu lau ele. Ia tele lava ni luitau na o mai. Ia ai pei lava o le na o vai ai le vai tafe o Yoritana. Ia o le vai lea sa baptiso ina ai Yesu. Ia o lea sa whaatino ai la mātou baptisonga. Tō tele i mātou 50 fa i mātou sa whai en mātou baptisonga i sunga foi whawhengai ngā peo na mātou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa whai foi le viinga, ma whai pesenga, ma whai le tautalonga. Ia ona o le anganga whaaftai i le atua, le iawa noa tatala mai e le atua. Ia a whai o iaise mo i mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia. Ia lo wawa noa le lei lea. Lea ua saunia le Global Kingdom TV. Ia le awa noa. Ia e whai malanga atuai. O no le suafo Yesu. Amen. Talo falava.
O lo wingoa o e seta wa apsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le nei avanoa ua o maua e mawhai ai ona o whaasoa atu i ate oe. Pe a whai o i ate oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le nei a fiafi o te fia whaasoa i ate oe. O se filifilinga tonu, ma le ami o tonu. I lo wo atu iai, o le a e iloa ai, pei ona o wo iai, e te langona le iai o le atua i mea uma. Lea na o whaapea i fo ai lo uloto, le i tioa a moli mau le fionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Va ai i ai le manuia i so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo talia Israel. A whaila o ia te oe se nau ta inga e te fiasia, e maua lo wa noa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, e le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le suafo Yesu, amene, ma amene.